Bonjour à tous, bienvenue sur Chemin de la foi. Aujourd'hui, plongeons dans la richesse du psaume 9. Ce magnifique texte de louange et de confiance en Dieu, écrit par le roi David, nous transporte dans une expérience profonde de foi. Découvrons ensemble les paroles puissantes de ce psaume, offrant des réflexions sur la justice divine, la protection offerte par Dieu et la louange envers sa grandeur éternelle. Entrons dans la contemplation de ces versets inspirants qui nous invitent à placer notre confiance en la souveraineté de Dieu. Commençons ce voyage enrichissant à travers le psaume 9. Mais avant de commencer, nous vous invitons à cliquer sur j'aime et à vous abonner à la chaîne pour que nous puissions grandir ensemble dans la grâce. Le psaume 9 est une expression poétique de louange, de confiance et de reconnaissance envers Dieu. Ce texte, attribué à David, débute en proclamant la louange de Dieu de tout cœur. Le psalmiste exprime sa gratitude envers Dieu et annonce sa volonté de proclamer les actions merveilleuses du Seigneur. Dans le premier verset, « Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles », David déclare son intention de louer Dieu de manière totale et sincère. Il exprime son engagement à partager les merveilles accomplies par Dieu. Le deuxième verset mentionne la joie et l'allégresse que la louange à Dieu apporte. « Je me réjouirai et je serai dans l'allégresse en toi, je chanterai ton nom, ô Très-Haut ». Ici, le psalmiste exprime sa joie et sa confiance en Dieu, lui reconnaissant comme le Très-Haut. Le troisième verset aborde la défaite des ennemis. « Mes ennemis reculent, chancellent et périssent devant ta face ». Le psalmiste croit en la protection de Dieu, qui amène la défaite des adversaires. Le quatrième verset exprime la justice divine. « Tu soutiens mon droit et ma cause, tu sièges sur ton trône en juste juge ». Le psalmiste a confiance en la justice de Dieu, croyant en sa souveraineté pour rendre justice. Le cinquième verset met en lumière Dieu comme étant un refuge pour les opprimés. « Tu menaces les nations, tu fais périr le méchant, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité ». Dieu est perçu comme un protecteur des opprimés et un juge des méchants. Le sixième verset continue en soulignant la fin des ennemis. « Les ennemis sont réduits à rien, des villes que tu as renversées, il ne reste que le souvenir ». Ici, l'auteur met en avant la puissance de Dieu, capable de détruire les villes ennemies et effacer leur existence. Le septième verset souligne la persévérance de Dieu dans son règne éternel. « Mais l'Éternel demeure éternellement, il a dressé son trône pour le jugement ». Malgré les changements dans le monde, Dieu reste éternel et souverain. Le huitième verset évoque la justice de Dieu pour les opprimés. Il jugera le monde avec justice, il jugera les peuples avec droiture. Dieu est vu comme le juge juste qui régnera sur le monde avec équité. Enfin, dans le neuvième verset, le psalmiste revient à la louange en invitant à chanter les louanges de Dieu. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Dieu est présenté comme un refuge pour ceux qui sont dans le besoin, offrant protection et secours. Le psaume 9 présente une vision de louange, de confiance en la justice divine, et de reconnaissance envers Dieu. Il offre des enseignements sur la foi, la protection divine, la justice et l'éternité du règne de Dieu. Maintenant, nous allons prier. Ô Seigneur, toi qui règnes sur l'univers et au-delà, je me tiens humblement devant ta grandeur infinie. Je veux louer ton nom de tout mon cœur et proclamer tes merveilles à travers mes paroles et mes actions. Ta bonté et ta miséricorde remplissent le monde, et je me réjouis en toi, ô Très-Haut. Dans ce monde troublé, je me tourne vers toi, sachant que mes ennemis reculent devant ta puissance. Tu es mon refuge et ma force, et je me confie en ton jugement juste. Toi, le Très-Haut, tu sièges sur ton trône en tant que juge juste et miséricordieux. Puissent les nations connaître ta grandeur et les méchants être anéantis par ta justice. Ta souveraineté éternelle est mon réconfort dans les moments de détresse. Tu effaces le nom des oppresseurs, offrant un refuge sûr aux cœurs affligés. Que ta justice règne sur le monde, ô Seigneur, et que ton jugement soit empreint de droiture. Permets-moi de trouver en toi le refuge et la consolation, même au cœur des épreuves. Je te loue pour ta constance, ta fidélité et ta présence permanente. Que ma vie soit un témoignage de ta grâce et de ta puissance. Que chaque battement de mon cœur, chaque souffle que je prends, soit une louange à ta majesté. Amen. Au chef des chantres. Sur la mort de l'innocent.
Psaume de David. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur. Je raconterai toutes tes merveilles. Je me réjouirai et je serai dans l'allégresse en toi. Je chanterai ton nom, ô Très-Haut. Mes ennemis reculent, chancellent et périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause. Tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu menaces les nations, tu fais périr le méchant. Tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Les ennemis sont réduits à rien, des villes que tu as renversées. Il ne reste que le souvenir. Mais l'Éternel demeure éternellement. Il a dressé son trône pour le jugement. Il jugera le monde avec justice. Il jugera les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi. Car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez l'Éternel, qui siège en Sion. Publiez parmi les peuples ses hauts faits. Car celui qui demande compte du sang se souvient d'eux. Il n'oublie pas le cri des malheureux. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, afin que je publie toutes tes louanges. Dans les portes de la fille de Sion, que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite. Leur pied se prend au filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice. Il prend le méchant dans le piège qu'il a fait. Les méchants retourneront dans le séjour des morts. Toutes les nations qui oublient Dieu. Car le malheureux n'est pas oublié à jamais. L'espérance des misérables ne périt pas à perpétuité. Lève-toi, Éternel. Que l'homme ne triomphe pas. Que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, Éternel. Que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Au chef des chantres. Sur la mort de l'innocent. Psaume de David. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur. Je raconterai toutes tes merveilles. Je me réjouirai et je serai dans l'allégresse en toi. Je chanterai ton nom, ô Très-Haut. Mes ennemis reculent, chancellent et périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause. Tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu menaces les nations, tu fais périr le méchant. Tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Les ennemis sont réduits à rien, des villes que tu as renversées. Il ne reste que le souvenir. Mais l'Éternel demeure éternellement. Il a dressé son trône pour le jugement. Il jugera le monde avec justice. Il jugera les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi. Car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez l'Éternel, qui siège en Sion. Publiez parmi les peuples ses hauts faits. Car celui qui demande compte du sang se souvient d'eux. Il n'oublie pas le cri des malheureux. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, afin que je publie toutes tes louanges. Dans les portes de la fille de Sion, que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite. Leur pied se prend au filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice. Il prend le méchant dans le piège qu'il a fait. Les méchants retourneront dans le séjour des morts. Toutes les nations qui oublient Dieu. Car le malheureux n'est pas oublié à jamais. L'espérance des misérables ne périt pas à perpétuité. Lève-toi, Éternel. Que l'homme ne triomphe pas. Que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, Éternel. Que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Que la paix de notre Sauveur Jésus-Christ soit avec tous ceux qui ont regardé cette vidéo. N'hésitez pas à laisser votre demande de prière dans les commentaires, ce sera un plaisir d'intercéder ensemble devant Dieu. Si cela vous a plu, mettez un j'aime, abonnez-vous à la chaîne et partagez avec ceux que vous aimez. À bientôt.